أشهد أن لا إله إلا الله الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فيا عباد الله. وروي، дийцад, عن أن عمر بن الخطاب، Хаттаба воӀ Ӏумар хилар, رضي الله تعالى عنه، سمع بعد موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبكي. Пайхамар дӀакхелхачул тӀехьагӀа, пайхамар боарза тӀа ваха, Ӏумар велхаш вагӀаш хезар йоах. ويقول، йоахар цо: بأبي أنت وأمي، са да-нана михийна хийла хьона, يا رسول الله، йоахар цо. لقد كان جذع تخطب الناس عليه، فلما كثر الناس اتخذت منبرا لتسمعهم، فجاء الجزع لفراقك فحن. Хьо хутбат дешаш цхьа гударг яр, хьо цу тӀера Ӏо а ваьнна минбара тӀа ваьлча, из гударг хилар узам беш. حتى جعلت يدك عليه فسكن، хьай кулг Ӏодилла Ӏа, кулг Ӏодиллача сецар из. فأمتك، хьа уммат-м، كانت أولى بالحنين، хьа уммат-м цу узам барца тулжа ма дарий цу гударгал, аьнна, аьлар цо йоах. بأبي أنت وأمي، са да-нана михийла хийла хьона, يا رسول الله، аьлар цо. لقد بلغ من فضيلتك عنده، Далла гарга хьа везал мел яр аьлча, أن جعل طاعتك طاعته، хьона мутӀахьа хилар Дала шийна мутӀахьа хилар даьдар. Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: من يطع الرسول، элчанна мутӀахьа хинна саг, فقد أطاع الله، Далла мутӀахьа хиннав из. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، йоахар цо, са да-нана михийла хийла хьона. لقد بلغ من فضيلتك عنده، Далла гарга хьа везал мел йоккха яр аьлча, أن أخبرك بالعفو عنك قبل أن يخبرك بالذنب. Къа даьд Ӏа ала, Дала хьох бехк баккхале хьалха, Дала со къинтӀера ваьннав хьа аьле, Дала хабар кхо боаккхар хьога, иззал везал кхаьчаяр хьа. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، аьлар цо, са да-нана михийла хийла хьона. لقد بلغ من فضيلتك عنده، Далла гарга хьа везал мел яр аьлча, мичахьа кхаьчаяр аьлча, أن بعثك آخر الأنبياء وذكرك في أولهم. Вайтача хана Дала тӀехьара пайхамар ваь вайтар хьо, хьоахавеча хана хьалхарча пайхамарашта юкъе эггара хьалхара хьехавора хьо. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، са да-нана михийла хийла хьона. لقد بلغ من فضيلتك عنده، Далла гарга хьа везал мел яр аьлча, أن أهل النار، жожагӀате баха нах, يودون، дезаш хургба уж, أن يكونوا قد أطاعوك، хьона мутӀахьа хинна балара яхаргда цар. وهم уж بين أطباقها، цу жожагӀатен Ӏазапашта юкъе, يعذبون، Ӏазап луш боллашехь. يقولون، яхаргда цар: يا ليتنا أطعنا الله، Далла мутӀахьа хинна далара тхо, وأطعنا الرسول، элчанна мутӀахьа хинна далара тхо, яхаргда цар. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، са да-нана михийла хийла хьона, аьлар йоах Ӏумара. لئن كان موسى بن عمران، Муса пайхамар вале, أعطاه الله حجرا تتفجر منه الأنهار، Дала цунна кхера бенна бар, цу Муса пайхамара Ӏаса ӀотӀадехача 12 тоатол хьадоагӀаш цох. فماذا بأعجب، цул тамашийна деций, من أصابعك، хьа пӀелгаш, аьнна, аьлар цо йоах. حتى نبع منها الماء، хий бух дуллаш дар хьа пӀелгаш Ӏа хьегӀача, кулг Ӏочудиллача. صلى الله عليك يا رسول الله, аьлар цо. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، са да-нана михийла хийла хьона. لئن كان سليمان بن داود، Сулайм пайхамар вале, عليه السلام, أعطاه الله ريح، Дала мух бенна бар цунна, мух мутӀахьа баь бар цунна. غدوها، Ӏуйрийна хьакхача, شهر، бетта вахал наькъа дӀахьора цо из, ورواحها، сайран хьакхача, شهر، бетта вахал наькъа дӀахьора цо из. فماذا بأعجب من البراق، цул тамашийна йиций Дала хьона яйта буракъ. حين سريت عليه إلى السماء السابعة، ворхӀлагӀча сигала Дала цу буракъаца сигала баьккха вийцар хьо. صلى الله عليك يا رسول الله, аьлар цо. بأبي أنت وأمي يا رسول الله, са да-нана михийла хийла хьона. لئن كان Ӏийса пайхамар вале, بن مريم عليه السلام, أعطاه الله, Дала деннадар цунна, إحياء الموتى, байна нах дийнбар. فماذا بأعجب من الشاة, цул тамашийна деций, кхерза-кхерза, духьаш теха, устагӀа тӀа хьона даа аьнна хьатӀадеча, хьо ве аьнна. فقالت لك الضراعة, тӀано аьлар хьога: لا تأكلني, со ма даалахь, فإني مسمومة, духьаш теха да хьона со, аьнна. بأبي أنت وأمي يا رسول الله, са да-нана михийла хийла хьона. لقد دعا نوح عليه السلام, Нухь пайхамара дуӀа даь дале, дуӀа даьдар ший къаман тӀехьа, Везан Даьла, лаьтта букъа тӀехьа лелаш вола кераста ма виталахь, аьнна. لو دعوت علينا, тхона тӀехьа Ӏа дуӀа даь даларе, بمثلها, из санна даларе, لأهلكتنا, тхо хӀалакхинна хургдарий, тхона дуӀа ца деш, тхо нийсде ма аьларий Ӏа, Везан Даьла, يا رسول الله, аьнна, аьлар цо, йоах. بأبي أنت وأمي يا رسول الله, са да-нана михийна хийла хьона. لقد اتبعك في قلة سنك, 23 шера Ӏа дин кхайкадеш, хьоца иман диллараш дукха бар, وما آمن معه إلا قليل. Нухь пайхамарца цхьана 950 шера из ваьхача, цунна тӀехьабаьннараш дукха бар, кӀезига бар. Иззал йоккха Дала возал еннаяр хьона, يا رسول الله, аьнна, аьлар цо, йоах. بأبي أنت وأمي يا رسول الله, са да-нана михийла хийла хьона. لو لم تجالس إلا كفءا لك, хьо хьай нийсачарца мара Ӏохайша вийцаре, хьайца Ӏоха тоам болчарца мара хьо Ӏохайша вийцаре, ما جالستنا, тхоца Ӏохайна хургвацар хьо. ونكحت إلينا ولو لم تنكح إلا كفءا لك, хьай нийсачарга, хьайца тоам болчарца мара Ӏа гаргалонаш яь йийцаре, Ӏа саг яйта йийцаре, Ӏа саг йига йийцаре, ما نكحت إلينا, тхоца гаргалонаш яь хургьяцар Ӏа, тхона саг яйта хургьяцар Ӏа, тха саг йига хургьяцар Ӏа. ولو لم تؤاكل إلا كفءا لك, хьай нийсачунна мара Ӏа хӀама диа дийцаре, хьай нийсхо еш вар, хьайна тоам болчунна мара Ӏа хӀама диа дийцаре, ما واكلتنا, тхоца хӀама диа хургдацар Ӏа. فلقد, валлахӀи, Даьлах дув буъ аз, جالستنا, тхоца Ӏохайшар хьо, ونكحت إلينا, тхога саг яйтар Ӏа, тха саг йигар Ӏа, وواكلتنا, тхоца хӀама диар Ӏа, ولبست الصوف, тхан барз дийхар Ӏа, وركبت الحمار, вирд хайна лелар хьо. ووضعت طعامك على الأرض, лаьтта даа хӀама Ӏодуллаш, лаьтта даа хӀама дуаш вар хьо. ولقعت أصابعك, Ӏа пӀелгаш хӀама диа ваьлча, мотт хьакхе, бага беле цӀенбеш вар хьо. تواضعا منك, таӀа волаш, Далла хьастанна волаш, صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا, Абу Суфьян Соврийчо аьнна дош дагадоагӀаш хила деза вай, пайхамара тӀехьа салот дехкаш хила деза вай. Абу Суфьян Соврийчо аьлар: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вейр сона, في المنام, набаргахь. فقلت: يا رسول الله, аьлар аз цунга, بم جزي الشافعي عنك؟ ШафиӀий, имам ШафиӀийчоа фу бекхам бар цо ший Рисалат яхача жайна чухь: وصلى الله على محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون, аьнна, цо салот яздаьча салотах фу бекхам бар ШафиӀийчоа аьлча, فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар сога: جزي عني, цунна бекхам балар хьона, أنه لا يوقف للحساب, хьисаба Дала хьисабе воалавергвац аьнна бекхам балар хьона цунна, йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه غفور رحيم. آمين أجمعين.